Yes, pussy, pretext, nigga, whoop up, pussy, nigga with a knife. Pamela and one is yes. I'm a yeah, get boy and just back. Let's go, bitches. Who's a good win? Yeah, masenda cool. The money pambene. Anjanga pilisi unidisa soze ngiyesmenge. Kalela uzmo wachongo busi ngadibenze. Ube ngomakasa. Konuske ya domu futhi gwele izibhetheje. Khalwa ngolithemba ubusi ngathi ngamandese. Senimbone nakho live. Mlomo ebetholo ngathi likhoze ngebenze ngumthondo. Sanga MK unganikhala njoro. Busi ngangumthondo. Unganikhala umkhwenya ndizokhwetha uba unangqondo. Hlelo mnyama ngayo ukudanga kusikomodo. Ngundwe mbongolo. Hella you banana. Every time I drop a nigga and dropping a salala. I don't give a fuck. How's a lelly ngaka. Kalela ngekano chongo kula machala. Musinga tinganda. Boy, timdala. Kauchange mbanda. Wote kwele kanda. Now ya meeting ikuza we might call it kanda. Remeze hip hop ndiyo kaina maskanda. Legend unobsokulu ngatujiwe simbalang. Tryna bad Palanga. I know you get and Kalwena Zimbanga Bang. Yabentoka Kwambenanga, Peswa Pita and Kabenanga, Makwestinas Kalananga. Sanga's gonna know a sanda, so Sanun Kalinganda. Sunu Gatol Riga Chong and Chokanama Chanda. Send a message, Msunu Kwakun Kalinganga. Remaning Willis, the only thing I can so buy you. Second like legend, when you call it Lulu take a chong of boosting on the toilet. But then Kali send, Tonga ungali kwele Laisa because nostra Except di libele Kuba loko kopanzile Litemba ebe live Lelo MK Ekeli toni sini Utumtita ulambile Uemza okestenga ngape sidma simngedise Usola ngekamera Kuba zange astengise Kengai bengzimba unekensa Kandu mtita ulambile Yabona no Miranda Yamkupela matapile Wabibusi bihlambile Yavuma njengesana kani jongi bikwabile Ajonge nhloko enkulu ngangumphambi lwehambile Sunwa matapile Bitch ass nigga, pussy nigga with a knife